Shalom. Hora sa manginang, dohot di anak kota nadong di bagas garejaon, manang di jabu live streaming, tapuk kama parminggota, tapuji Tuhani marite ende sian buku ende nomor 560 sada, ayat na parjolo satro di patoluhon. Marhiti-hiti guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumompalangit dohot tanoon. Amen. Songonondo didok Tuhan Yesus, iyang gopoda na diaw, dang au na punasa, poda ni namar suruau doi, molo adong manang ise na mambayan lomo ni rohani amai, boto onido taringot tupodai, manang nasian debatai, manang nahuatau ni sian roha-rohakku sandiri, songo nanidok ni surati, akka batang aek na mangulu do mabawor sian pamatang nina porsea diau. Amen, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, nasokal jalan na bonar, dialohodo na gijang maroha, jala di patimbo hodo na serep maroha, alani i hupangido hami tuho, say ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alay togu-togu hami marhite-hite tondim, asa unduk, serep tobok jala burju rohanami diadaw panihalak sa luhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Sangyok kamu mapatik ni debata, ima patik parjolo sahat rodi patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marokup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganoonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohon na di banua tungaon, rodi nasa di bagasan aek na dituruni tanu, iyang go tungga besi sombaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, iyang go soture dalan na, ay ona uhum na dosogot akan na marsine yang di guarna. Patik pawapaton, ingot hamuma pabadion ari minggui, dina onom ari maula hamuna sa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradian ni Jahoba rebatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi sini utani halak pena mengembati hutam. Ay dina onom ari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di baheni do umbaen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari parandian nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala lereng mangulu di tanon ni lehon ni Jahoba rebatam diho. Patik paunomon, unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup, patik pawaluhon, unang ho manakko, patik pasiyahon, unang holo makatidak kon hata na sotutu maralahon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu, bohado pandok ni debata taringot tu patik na sapului, ondo, audo Jahoba debatam ninna debatatta, pargogo na suhatu dosan jala parimas, si luluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sundut patuluhon, rodi sundut paupaton, pinopar ni aka sogoroha diau, alai asidu rohaku di akan nama ribu-ribu, akan nama holong roha diau, naso mangalau si patiki, atong rap mangidogogo mahita taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami mangulaw na homber tu patikmi. Amen. Solo
Tapasada marohatta, tapa unduk be marohatta, manopoti dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, parasi jala partaluk ni roha jalan abasar doho. Saya marpangulahi marohami dahami, dibaheni, saya sesa masudedo sanami. Dang ngadong nahu pasangapon hami dukon ni asi ni roham. Hati gora na pinatupan ni anakmu dohu pasangapon hami tujulom. Dibaheni, pasonang jala apuli mahami akahinop-hop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mabaga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Isebe mangulahon akan ang pinilit ni debata. Debata do mamitori. Ise do na madubu uhum hamagawan. Kristus Jesus do naung mate. Alain dadahulani. Nangulak manguludo. Jala di siamun ni debata do iba na mangundihon hita. Hasangapon man di debata na dikitjang. Amen. Turpukta de minggu sadarion imanatar surat di Lukas 2 mamuka sian ayat 40 sada saat ro di ayat 52 tajah mamar soring-soring jala ganup tahun lao donarto rasna tu Jerusalem marari raya Paskah. Jadi dumar-umur ibana 12 tahun raknakok donasida songon nasomal di pestai. Asadung diradoti nasida aka ari rayai dina lau mulaki nasida tinggal ma Yesus dakdanaki di Jerusalem so pamotoan ni natorasna. Diri punasida na
dohot dengan sauluran ibana, jalan-jalani nasida ma persadarian mengalui ibana, di tonga-tonga ni akatotong dohot dongan. Dung sojupang nasida ibana, mulak manasida tu Jerusalem lau mangulului ibana. Sautu luari dapat nasida maibana dijoroi, hudul-hudul di tonga-tonga ni angka guru tumangihon hata nasida, huhut manukun-nukun. Tarhalalomong bedo nasida umbege hatana, dibahen torus ni rohana dohot akka alusna. Marnida hidana, songgot rohana nasida, jalari pakulini inana ibana. Buasa di bahin ho songoni tuhami anaha, bernit do hami dohot amangmu mangalui ho. Gabe di dogma tu dasida, buasa pola luluan muna au, dang di boto hamuna patut au di bagasan-bagas ni damang, Alai dang diatus si nasida hapana ni doknai tu nasida. laus tuat do ibana rap dohot nasida satu Nasaret. Jala pangoloi do ibana di nasida, alai di peop ina nai do sudena masai di bagasan rohana. Jadi lam gada matorus ni rohani Yesus nang dagingna, lam dihalomohon debata nang jolma hibana. Ima sahatna, martua do akan tumangihon hata ni debata, jala nau peoksa. Amin. Taha tidak kon maha porsiaw tai, songo na hina tidak kon nidongat ta saha porsiaon di sandok portibion. Rap mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na suhatu dosan, natu mompalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, ima na tinibuhan ni si Maria, nagabe-gabian si Anton di Porbadia, andorang sohabubuan. Ido tu hatta, natumaon na bernit di panguman ni Silatus, namate tarpajal do ibada di hau pinar silak, natua tu banua toru, namulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni dibata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogo tu tano mangume halak na mangulu dohot namate. Au porsia di ton di Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatau pani halak Kristen akan na badia, dohot di haser ni dosa, dohot di hatai na mandok,
mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Titing masa di Minggu pasapulono Pondung Trinitatis tanggal 10 September tahun 2020 sada. Bagian naparjolo tema Minggu. Guarni mingguta sadarion ima Minggu pasapulono Pondung Trinitatis dohok tema
ngolu di bagasan panugunoguon ni debata. Bagian napa duahon dakdana na sorang. Parjolo na di hari Sabtu tanggal 14 Agustus 2020 sada di basa-basahon tuhatta do sada dakdanak boru di keluarganya mata Mindar Silitonga Inata Sopiani boru Tarigan. Inganan nasida Jalan Raya Pasir Putih nomor 50 RT 01 RW 04 Sawangan Depok. Nir Sadawalu 40 Manang Jeriko. Napa duahon na di hari Senin tanggal 10 September tahun 2020 sada di basa-basahon tuhatta do sada dakdanak bawa di keluarganya mata Reynold Silitonga Inata Magdalena Meyanti boru Simajutak. Inganan nasida Perum Permata Depok Regens Klaster Jad Blok E 25 nomor sia Nir sada pitu sada opat kelompok Efesus. Napa tuluhon na di hari Senin tanggal 10 September 2020 sada di basa-basahon tuhatta do sada dakdanak bawa di keluarganya mata Mario I Kanemura Hutahayan Inata Rista Meliana boru Purba. Nganan nasida Jalan Merpati Raya nomor 57 Depok sada Nir sada walu tolu Manang Antioquia. Hipasdo danahi suang songoni natorasna. Bagian napa tuluhon. Nanaing marbagas tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Simpson Padenggan Manjadi Pardede anak nyamata situa Dr. Andus Gihon Pardede tubun inata situa Bermin Rosliana boru napitupulu. Ruas ni HKBP Depok Sada Repsot Depok. Dohot orana Marta Laura Isabella boru Sibarani, boru nyamata Laurensus Sibarani, tubun inata Kori Herlina boru Pardede. Ruas ni HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 2 Oktober 2020 sada di HKBP Resort Immanuel Kelapa Gading. Bagian napa paton ruas nataba. Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 September 2020 sada gabe ruas ni HKBP Depok sada ma keluarganya amata Septian F Togatorop Inata Rafika Maya S Borusitorus. Nasida Rosian HKBP Resort Moria BSP Lubuk Pakam. Ngan nasida Jalan M Albarkah Pancoran Mas Depok. Nir sada sia dua sada maneng Laudekia. Bagian napa limahon. Ruas napida. Mamuka sadarion Minggu tanggal 10 September tahun 2020 sada. Pida Huriama Sian HKBP Depok sada. Keluarganya amata mengatur P Dolok Saribu. Inata Imelda Sarlina Boru Sitorus. Rapdohot Tolu Dakdanak. Inganan nasida komplek Rawa Biru Blok K nomor 14 Rawa Geni Cipayung Depok. Nir sada pitu 5 walu Manang Efesus. Nasida pidatu HKBP Fajar Resort Labu Baru Pekanbaru. Bagian napon-napon Pangapulion. Patupaon ni huriata do Pangapulion tu sada keluarga Ramot Lubis boru Sinaga di hari Minggu tanggal 10 September 2020 sada pukul 10 pituip maringanan di Perum Fontana 3 Jalan Krukut Cinere kelompok Judea. Napa duahon keluarga Nyonya Tobing boru Hutapea di hari Senin tanggal 20 September tahun 2020 sada pukul 10.05 WIB maringanan di Jalan Purwaraya Cipedak kelompok Judea. Patuluhon keluarga Nyonya Sagala boru Simamora di hari Rabu tanggal 20 September tahun 2020 sada pukul 10 siawib maringanan di Jalan Turitulu Beji Timur Maneng kelompok Pernam. Bagian napa pituhon sumbangan
Di Jalo Huriata do sumbangan sian keluarganya Mata A. Rolando Sinaga, Inata Dr. Laura Borusilain Ima, Sada unit monitor LCD Xiaomi. Parhalado pasahaton mauliate. Bagian napawaluhon. Pertanyaan parhalado dohot keluarga. Di hari Senin tanggal 20 September tahun 2020 sada pukul 10.30 patu paon nado pertanyaan parhalado dohot keluarga maringanan di gereja. Bagian napasiahon tikting nasojinahon dohot barita parhepengon tajahama di lembaran warta naradeni huria dohot marhite grup WA kelompok pertanyaan tabi. Songonima tikting masa di huriata di bagasan minggon saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di gorna. Citasian buku ND nomor 226, Lasta Papungu Mapeliata. Taudu ti tuay na mangiut. Doa sonangan ihop marjalangi atok mau
batana sumuruk siya salu na roha. Ima mangaramot ya kate-ate do pikiran muna, di bagasa Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Di amuna ruas ni hurian itu hata na marminggu hitan waeng di bagas coroon, songoniak kana di bagas dohot dia kainganan na sohagwaran na payuti huto parminggota, sa matabi nami tu hita sudina, horas marihamuna. Adorak sohujahahon turpuk jamita di hita, upasahat kami sa otik hatorangat taringot tulauta na nagsipatu pauta di bulan Desember ima pesta gotilon 2 tahun pemberdayaan. Disakapi panitia, disakapi huriata do, lau patupahon pesta gotilota live streaming tanggal 30 Oktober, jala diuduti ma puncak na di tanggal 30 sada. Alai nung dapot buah-buah nagabi tatap muka do rapot pandita katopan, napukaon nai tanggal 20 tolu, sahat tu tanggal 27 manak tanggal 20 nai, alanima diundur ma pelaksanaan ni pesta gotiloni. Boydo niat tu minggu na mangihut nai, alai dung di pamanat sekretarista, dia ka minggu na mangihut nunga sanga adong mabuking gedung serbagunata. Alanido asagabi tanggal 4 di patupa live streaming, jala tanggal 5 Desember di sima puncak matani ulau ni. Buase ko patupa ta pesta gotilon, alani pandemi COVID-19 siyai, satu sonari nunga singgip parhepengon ni huriata. Hape di Desemberan non, akasi palas roha, tua kana babalu, manuhora kabuku, kalender, 2 kala nasing, lobi 300 juta, iko kaluar do hepeng ni huriata. Alanido hile-hile kami hita, sudi mahita manupahi. Ay bui do dapot titay di tanggal 5, do tanggal lopati, bui. Nihirim rohan yan rap do panitia, mamuka si sonari do hita papungu piliani, imaka subangata tu live streamingi, bui tapasahati, tu si 2 week tabi tu panitia, 10.000, 20.000, 50.000, mulai kada danak sekolah minggu, son na tapatupa di arko. Sebelum hari H, nunga dapat kurang lebih 500 juta hati kai. Diborngin nai olah 100 juta do, na terpapungu hita kurang lebih. Songoni do niat tasakam, ala domu dope ima pembatasan dope dia ka pertemuan domu tua KPPKM level 3 manang level 3 manang no di Desember, anggo di hari hanai dak pola lebih sia 300 juta na hadir. Alani ima muka si sonari donian tu pahata ulau na balkai. Ipe sudi mahita manang yakon, sudi mahita manupahi. Amin. Amin saudara. Puji Tuhan, atong nuaik peta bigima hatani debata, jamita di parminggu ta sadarion, ima sian buku parjamita bidu 10, mamuka sian ayat 10, rodi ayat 15, takas mata payutihut songono matana. Molodung matul-tul takke di bain manangisi, jaladang di Garut babana, ikon mangasahogogo nama ibana menelikon, alai namarhasiakon habis taranido nadumengkan. Molo mamargut ulok taga sohona tabas, dangbe marlaba hapadean ni panubuti. Lomo rohani pinggol UBG pakatayon ni halak napistar, alai bibir ni halak naoto, mamodut ibana sadiri, mula ni pakatayon ni pamanganna hautodo, jala ujung na hatalalain sabing do. Saya dipadiak halak naoto do hata-hatana, dang diboto jolmai manang ahana masa sugut, tungi sema pabotoho tu ibana, manang ahana masa duksalpu ibana. Hangaluton ni halak naoto mangalujay ibana sadiri, ala sodiboto topoton na dalan tuhuta, ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hata, di bagasa perdalanan ni ngoluta, saya dipaduk duhita tu ragam niya kanamasa, buluta kategoriho ni ima,
las niroha, luhut arsak niroha. Sukacita dan duka cita. Tidak semua bijak menghadapi realitas kehidupan itu. Tidak semua berhikmat menghadapinya. Padahal segala hal yang terjadi di dalam perjalanan kehidupan kita itu adalah proses pembelajaran yang dipakai Tuhan membentuk kita lebih dewasa, bertumbuh di dalam iman, dan kemudian bijak menghadapi persoalan-persoalan kehidupan tersebut. Sehingga semua persoalan kehidupan dan pergumulan bahkan sukacita tadi itu dipakai Tuhan untuk mengarahkan kita supaya mengerti tujuan daripada hidup itu sendiri. Di poda 2 ayat 6 bolo taja hajo diturpuk tai idok songonon boleh dihitarak majaha poda 2 ayat 6. Rap hitamat jaha. Ai jahubado marbasa-basahon hapistaran siap pamangan nadoro parbinotoan duhut habisuhon. Di hati Indonesia didok, karena Tuhanlah yang memberikan hikmat, dari mulutnya datang pengetahuan dan kepandaian. Dengan cara apa Tuhan memberikan hikmat? Dengan cara mengajar kita dalam seluruh realitas kehidupan yang kita hadapi. Dan itu yang dikutip Inang Pendeta yang menulis renungan di lembaran Warta Jemaat kita, yaitu di Ibrani 12 ayat 5 sampai dengan 6. Di sana tertulis demikian, dan sudah lupakah kamu akan nasihat yang berbicara kepada kamu seperti kepada anak-anak? Hai anakku, janganlah anggap enteng didikan Tuhan. Dan janganlah putus asa apabila engkau diperingatkannya. Karena Tuhan menghajar orang yang dikasihinya, dan ia menyesah orang yang diakuinya sebagai anak. Persoalan, problem, pergumulan hidup, bahkan sukacita yang kita hadapi adalah jalan yang dipakai Tuhan menyesah, membentuk kita untuk diarahkan kepada tujuan Tuhan, bukan tujuan kita, supaya kita tahu arah dan tujuan hidup kita. Maka dari firman Tuhan yang kita baca hari ini, hikmat apakah yang mau kita pelajari? Yang pertama adalah tujuan hidup. Bolo tabereng di ayat 15 nakin, om manawoto, tang berhikmat. Ayat 15, rak majama juita ayat 15. Hangaluton ni hala naoto, mangalujay ba na sa diri, ala sodiboto topoton na dalan tuhuta. Sebab dia tidak tahu jalan ke kota. Itu adalah perumpamaan orang Yahudi akan seorang bodoh yang tidak tahu arah hidupnya mau kemana. Dan ini harus menjadi perenungan terus-menerus di dalam hidup kita, supaya kita bisa berkontemplasi dan kemudian bisa kita refleksikan hidup kita, untuk apa saya hidup? Aiwama bolo so diboto tujuan, tangi botoi, manodong dalan manak tu dia. Tarenuk ke majosonari. Ahadu tujuan tamak katai. Asal nama katai do kamang do taminang. Berbicara tentunya mau menyampaikan maksud, mau menyampaikan pikiran, mau menyampaikan ide, supaya didengarkan dan dimengerti oleh relasi kita kepada siapa kita berbicara. Tetapi sering sekali kita asal berbicara. Dan dalam berbicara juga, sering sekali kata-kata kita tidak memberi pengertian. Alai ulu gabe persoalan. Ulo sinuku sonaria kamang do tamoinang, idia dungguda kata nadinggata hataho daripada hata naroa. Nadinggan, haleluya.
Dia menggoda kita menghargai, memuji daripada mengarehei. Mana yang lebih banyak kita mengapresiasi atau mengkritisi? Mengkritisi masih positif, atau mencaci, mencela. Mana lebih banyak? Tanpa sadar mungkin kita lebih banyak mencela. Bola dong na terpasu-pasu ang namartupol siya keluarga, terhupil do hudulipu di dua. Patangi-tangi ma, jong-jong mahita lah masuk mapangantin din na, biasa na itor, gudang dohata. Di gedung pesongoni do. Lihat dulu ini. Pengantinnya cantik ya? Iya, tapi sayang. Apanya yang sayang? Kondenya itu loh. Terlalu kecil kayaknya. Kalau agak dibesarin kan dia lebih manis, lebih ini. Sepanjang itu masih bagus. Ala yang gue penoposi. Waduh baru lu nyon. Buru adu nangot pamat tahun ini rohananya tiap awin. Nah, apa tujuan kita di sana? Kita hanya seperti gong yang bergemerencing, tidak ada tujuan itu, hanya menyampaikan begitu saja. Maka orang yang berhikmat dalam berbicara, dia tahu kapan berbicara, dia tahu kapan diam, dan dia tahu apakah kata-katanya itu menjadi berkat, apakah itu berguna, atau asal bicara. Bama bulu asal nama kata ya deh. Domutuson, bulu tabereng di Jakobus, si Jakobus songonon, di Jakobus ada esa penusia. Rapmaja hita musia kamang do taminang. Jakobus ada Rapma hita majahahon, na esa penusia. Saya ada dua tulu. Ingot tamu maka dong aku nahina holongan, ganup jolma girgir may bana mananginangi, bakol may bana makatai, bakol ma terimas. Hai saudara-saudaraku yang kukasihi, ingatlah hal ini. Setiap orang hendaklah cepat untuk mendengar, tetapi lambat untuk berkata-kata, dan juga lambat untuk marah. Orang yang lambat berbicara tetapi cepat untuk mendengar, dimungkinkan dia lebih bijak, dia lebih berhikmat, dan lebih tepat memberikan jawaban dan bersikap terhadap apa yang dibicarakan. Di utanami na jolo mauloy na mabigi hata. Dua dopiro amatay ngayon inatay 10. Marhutetep songo kasit narudut. Ngajulu tarpudo matong inatay, mula amatay dangi boto jam 3 bimula. Pagi-pagi, ito ripaksa mahete, dungo johoy na. Nasadya ho na budari natong. Ro amatay, ay paju pangaudo tulang. Lang minote, nagudang tulang mo, tulang idia mo se, natuari sada, tulak siya kangan, nasongo kasit narudut. Ala so taralusan ni amatay bedo hata, tangan na may mangalusi. Pak, ito rin na masahali. Dak pola be, lao tu salob be, lama bay pemerah pipi. Ngasongan din si Betaria Sonatay kan? Lihatlah tanda merah di pipi ngayon na. Nga merara be. Nah rupanya rugi juga kita kalau asal berbicara, rugi juga kita kalau tidak tahu untuk melihat timing, waktu, kapan harus mendengar, kapan diam, dan kapan kita harus berbicara. Di pengkhotbah 3 dikatakan untuk segala sesuatu ada waktunya. Ada waktunya berbicara dan ada waktunya untuk mendengarkan. Maka yang pertama kita harus mengetahui apa tujuan kita untuk berbicara. Itulah orang berhikmat. Yang berikut apa tujuan kita kerja? Aymat doriha haduhita sakarejo kamang dotamina. Aron na tadiori. Luja hitaria duk burngin. Apa tujuan kita kerja?
Guru sekolah minggu nami na jolo makin deo tuami sokonon. Apa yang dicari orang siang, malam, pagi, uang, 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 uang. Nah perpudine dak tabo, bikin dosa. Kalau mencari uang tujuan kerja, maka uang untuk apa? Sesungguhnya materi itu untuk menopang hidup. Tetapi bijakkah kita memakai hidup itu, memakai uang itu untuk kehidupan, maka untuk apa harta itu? Untuk apa yang telah kita kumpulkan itu? Ini juga harus kita renungkan bersama, sesungguhnya untuk menopang kehidupan kita. Karena ketika harta menjadi obsesi, itu bukan menjadi kebahagiaan, dan itu tidak akan pernah memuaskan kita, bahkan akan membawa banyak persoalan kehidupan. Dengkado mamora. Dan orang-orang Kristen selalu didoakan supaya kita hidup sejahtera. Dengkado uang, tetapi yang tidak benar adalah obsesi akan harta, cinta akan uang, itu tidak akan pernah membuat puas siapapun. Di Perjamita 5, bolo tabera yang iturpuk taya Esia di doksonon. Rap kita majahatong. Perjamita 5 Esia. Manang ise naholong roha di perak, dangolo marna mahap di perak. Jala manang ise naholong roha di hamoraon, daktagamon gabe persaulianna, nang i hata otodui. Kesia-siaan dikatakan dalam bahasa Indonesia. Di bahasa Indonesia dikatakan demikian. Siapa mencintai uang tidak akan puas dengan uang, dan siapa mencintai kekayaan tidak akan puas dengan penghasilannya. Ini pun sia-sia. Bukan hartanya itu yang sia-sia, tetapi sikap kita terhadap harta itu. Kalau harta menjadi obsesi, maka apapun dilakukan, bahkan manusia pun dikorbankan. Maka ada pesugihan. Bolo, kisah-kisah nyiblorong ate. Boruna sesedairo ditumbalkan. Dan relevan dengan ini, Paulus mengulang ini dalam versi yang lain. Di 1 Timotius 6 ayat 10 dikatakan demikian. Karena akar segala kejahatan ialah cinta uang. Sebab oleh memburu uanglah beberapa orang telah menyimpang dari iman dan menyiksa dirinya dengan berbagai-bagai duka. Pesugihan tadi. Mencuri, bahkan membunuh juga dilakukan. Maka tujuan kita untuk apa? Ini harus kita gumuli kembali, kita renungkan kembali. Lau marhua duau mangulau-lau. Dalam konsep Kristiani, kerja adalah ibadah. Maka dalam konsep kita, ketika berbicara dan bekerja, harus di dalam firman Tuhan yang dikatakan di dalam Kolose 3 ayat 23. Segala sesuatu yang kamu lakukan, perbuatlah seperti untuk Tuhan, dan bukan untuk manusia. Ay ngoholak papunguhod do, ay tunggodak piarta, sonaboy gabi hasonangan, bolo gabi hatuban ni artai. Arong do parbapatuaw ko di hutanami, di Porsea, imana manaw moray hutanami. Alay ito nga palay mana do hubering nolluja. Ukuran ni hamoraw di hutanami, gudak kaumana, jalatabani gudak korbona. Kurang lebih adong masa 17 ekor horboni neo bapak tua kong. Alaya minggu dak kebo itu gereja. Ay beta bapak tua mergereja ningon. Au maju poang. Ay siya nomar mahak korbong. Ay kabo itu seli-seli ni abangan dokon. Ay boleh mana no tet nalala pi martibung itu tau tuban. Do makail gabi manudah horbong. Nang do marminggu. Bolo 17 Agustus, pesta na balgado di hutan namin. Isina mangalang bakmi tu kota, beta tulang. Asa tabiar gudang akan na mertuba, bapak tua, mertuba songonon di Porsea ningon. Kamu maju lau poang, manuda horbonan no. Adong ulaon, bapak tua,
Sa minggu naikan nang marpesta hita tu siatar tu mako. Alana mulak siani arong do rencana rak hudul-hudul mahita panatapan nai parapati la sisi mahita mangas sudi. Ay lopaon nama siya no jagal manuk na tabu ni ko. Amak ta hita bunay alay waba menok ko horbok ko po. Susay mana ba korbonay. Holang ihuri horbonay pa huti imana turus. Godang do bagot ni horbonay, susuni horbonay. Alay boy do honok kudak pola nagijang roha. Hirau jutado mangalak susuni horbonay daripada ibana. Ay nangko sa hali sa bulan, olo dino kumanuhor. Alain ko imana da kelang, ijual imana do sudina. Apa bagian dia dari harta itu? Ayah do tujuan di mana sa godak korbona, asadong do manopak kanguluan na. Alain na dong ipe, lasolo ibana manopik, asadong alangon na. Nung matuway ba na to, mulay mamarsahit. Nung marsahit, itu din aktual may, alangin na. Buwaben na mga alang, ngapait sudi di alang. Bijak ka dia, dang boy dohono kudang bijak ala babatuak kudi, kita mamamutin. Dalam versi yang lain, jangan-jangan kita menghadapi persoalan yang sama dalam realitas kehidupan. Dapatkah kita nikmati apa yang sudah ada bagi kita sekarang? Di Heberi didok muladok si pangano sinumot tahasabab pummay. Jika ada makanan dan minuman, cukupkanlah, syukurilah. Alay holan na mga biya dojok ngoluta teh, ito tahe? Merdalapati ba mga biya ni betul palereng. Makwak tabunay mana hola kudul, yang kolengkol merdala ni mana. Ro palereng mga biya tu perkareta, persepeda motor. Dia bunai pak, kalau kudu lima na tangan no di pulos-pulos merputar-putar, merbubur semua di kacang lain. Nung adong motor ra, mga pia di mana tu bermobil, ha mga cik na yaw row dan hona asat musi halay pak tabu-tabu makatay do inatain na. Ro par mobil meway, mga pian tu persepeda motori, ay nang masih pakulinya kali pa do inatay. Utabu no ni persepeda motor, peluk kontingamang mesra lay rak mekel, hapyo rak mutung inarohana. Siapakah yang bijak? Inilah realitas-realitas kehidupan kita. Tidak tahu tujuan. Tuakan apostle kepada adik-adik saya. Harus juga mengerti tujuan. Apa tujuanmu pacaran? Saya harus mengatakan kalau ada tujuannya pacaran, atau kalau ada adik-adik saya yang putri melihat tujuan pacarnya, mau malam mingguan hanya untuk pegang tangan, katakan saat itu juga, sampai di sini dulu teman-teman, merdeka. Karena sesungguhnya tujuan pacaran itu adalah saling menjajaki, saling mengetahui jiwa dan kepribadian, untuk kemudian memutuskan bersama bertunangan, dan selanjutnya menjadi pasangan hidup yang diteguhkan, ditetapkan dalam pemberkatan kudus. Kalau tujuannya supaya ada teman bersenang-senang menonton, katakan saja terlalu besar biaya, rugi akapartikian. Anggo susah do tu parsaripion. Tujuan pacaran adalah untuk menikah. Dengan berbagai versi, maka adik-adik saya ajak untuk merenung kembali apa tujuannya. Sahabat Maita Sonari, jangan-jangan ada juga orang tidak mengerti apa tujuannya ke gereja. Ama tujuan taruh tu bagas dora kamang do tamina. Marhua? Mabigi jamita. Puji Tuhan. Mau lihat tema. Mabigi jamita. Ima tutu. Nah, bolo tujuan na mabigi jamita nga macadeng gabi asa tabigi hatani debata. Tetapi jangan-jangan tujuannya adalah memuaskan selera. Tujuannya adalah menyenangkan hati ala adong parukilon. Tujuan kita sebetulnya hanya satu. Jalan tabuan nih, hatani ede, lagu rohani na kontemporer mengatakan, menyenangkanmu, senangkanmu, hanya itu kerinduanku. Itulah prinsip dasar peribadahan, menyenangkan hati Tuhan, memuliakan hati Tuhan, dan setelah itu mendengar apa perintah Tuhan di dalam kehidupan satu minggu ke depan.
Maka kalau demikian versinya, tidak ada kata bosan untuk beribadah, tidak ada kata monoton. Alaniaha, ada yang mabigi hatani debatado. Nung binigi hatani debata, naik pasahat tok kamulateo do di pasu-pasuna. Sa minggu ngalidongani di pasu-pasu, alani pasahat tok kumapiliak kutuholi Tuhan. Nuaing aha mabohalhu, lau madalani ngolu sa minggu tujolo. Ima hatani debata. Ulusongoni, boy madapotak kita tiap-tiap margareja. Nah, dari semua tadi realitas kehidupan itu, maka kita simpulkanlah apakah tujuan hidup kita. Namun aku hidup bukan lagi aku yang hidup, tetapi Kristus yang hidup di dalam aku. Dan hidup yang kuhidupi sekarang adalah hidup untuk Kristus Yesus, kata Paulus dalam Galatia 2:20 tersebut. Maka rupanya ketika kita berasal dari Allah, kita harus kembali kepada Allah. Maka kalau Tuhan mengutus kita ke dunia, Dia mengatakan kita diutus untuk berbuah di dunia. Tujuannya adalah untuk membuahkan kebaikan. Maka semua aktivitas hidup kita seharusnya adalah untuk kemuliaan Tuhan. Dan menjadi berkat bagi banyak orang. Buah ngadisihitan wae. Iko gabe pasu-pasu mahita. Parjolo di tongani bagas. Pasu-pasu kita di tongani huria. Pasu-pasu di nahumaliang. Laos pasu-pasu ma di tongani bangso. Jalan merhitema, marsangap, marmulia ma debata. Setelah mengerti tujuan, bagaimana kita mengisi hidup itu? Itu adalah juga hikmat yang diajarkan. Yang pertama kita harus belajar terus-menerus. Dangadong natamat di Portibion. Ito tabereng di ayat 10 di hatabatakna di dok nakki di si di ayat 10. Mololung matul-tul takke di bahen manang ise, jaladang di Garut babana, ikom mga sahogogo na may iba na manalikon. Alay na marhasiakon hapistaran, ido na dumengkan. Bolong amatul-tul takke harus kita asah. Dan tidak pernah hanya sekali diasah. Mulado kampak misalnya. Tidak boleh itu hanya sekali dia disepuh, diasah. Alai ikut terus menerus. Songonido nang dipernguluonon, rupanya adalah proses pembelajaran yang terus menerus. Maka karena itu juga Paulus mengatakan kepada Timotius dalam 1 Timotius 4 ayat 13 itu, bertekunlah dalam membaca kitab-kitab suci. Dangadong rumah tangga na tamat, nindakan na tua-tua. Dangadong kalak Kristen ok tamat. Alanido di kita, gereja-gereja mainstream, secara khusus HKBP, tidak ada momentum sekali bertobat dan selesai untuk selamanya. Tanggal sekian saya sudah menerima Kristus. Belum, itu hanya momentum awal menerima keselamatan. Tetapi keselamatan itu harus kita jaga terus-menerus, dan ketika kita diperhadapkan dengan berbagai realitas kehidupan, kita harus belajar terus-menerus, karena faktanya kita pasti jatuh bangun. Hari ini bisa saja karena godaan, bisa saja karena kelemahan kemanusiaan kita jatuh ke dalam dosa, tetapi tidak selesai di sana. Kita harus bangkit dan bangun kembali. Karena itu kita harus belajar terus-menerus dari setiap momen dan dari setiap hal yang kita hadapi di dalam kehidupan. Bolorosi tahonon, boido pazono diri itu debata. Alay bolorolas ni roha, boido pa daw kita sa debata. Alanima si parsiajarat, tabohado kita di si taono do las ni roha, toktong jonok tu debata, ino na berhikmat. Kita lihatlah tiap lulusan, terakhir ini, puji Tuhan ini masa PPKM. Biasanya, tiap lulusan, saya dong do diulahon akan nalulusi, nalipe siya kata ni debata. Sebatas selebrasinya coret-coret, itu mungkin masih sah. Tetapi kemudian ada yang melanjutkan itu dengan pesta-pesta yang lain. Adong do zolma, ditiki pugos burju, alay nung adong di bana, lamdaw sa debata.
Adong usah ada keluarga songoni. Cerita. Kaya hujan bitahon di tonga-tongatay. Tiki pugos pengantin baruon, berzudu alahi, rap merminggu. Guru korama matay, guru kor, Deborah inatay. Rap merdala dua alahi. Ipasu-pasu di batalah itu bumadat danak si parulian. Tabalas marohana. Alay martangyangi matuhan, dang buhay atau pato puaduhay miyak kaulaw, nang wapala lereng leom matuhan. Ileon debata. Alay nung liling, say dibereng inatay ma, ay tabba maulaw na, nung mulak kalahi siya perdalanan, ikot tabba dulaw ninatay borginay, ima, mangalut, madapula matay, ay ngacit, bitis na, si majojat na, namanggoy si pidaw. Tuha, tung lujado amat tanamion, nalaw manggoy si pidaw, ia tabay mapasu-pasum. Ileom masipida motor, tabaringas dualahi. Tuhan yang merdada na kami, sutung masuk angin si parulianon, nang pala mobil bekas inian, ileo debata. Alanong dileo debata, mulai malahi sali-sali ng robe marminggu be. Alan yaha, ay sahali sa bulat daba, nang pala adong lau refreshing na, mulai madong kebutuhan refreshing. Nung lamliling martaba-taba do usaha ni halahi, jala buka cabang 2 tahun nama ni parulianon. Adok perusahaan na daerah do di dia. Saya berpikir-pikir 5 tahun. Ala kecenderungan ni Jolma sama diorek kana baru do. Jabu baru ngadong, mobil baru ngadong. Idiori mana baru muse. Ahamai? Ay toriatu siya kay natodong ni. Dia tidak kuat. Nung adong istri barui, Roma na iparulia madok. Tagonado na joliti kipugos sami, sadar hami, rap mekel hami mangalang, ima, gabasi, marsaulihon, akapasu-pasu na otiki, dari pasar sonari, gabi daw, gabi mago amat tao. Alayang ko di sisinasing lamamora jolma, gabi pakai bana may hamoraoni, pasu-pasu, tu akka na humaliyang. Ala ni bukan persoalan miskin atau kaya, menderita atau dalam sukacita, tetapi bagaimana kita bijak menyikapi situasi itu. Di Kipogos, bolo tapake gabi kesempatan untuk bersaksi, jol mape gabi terpasu-pasu do, amak puang. Nak Pipogos salahi, saya perjulur usaha talay marminggu di Depok Sada, luar biasa keluargaon, ido dohonon. Di Kinamora pe, om manomora, ala itu ngodon na turuk ruhana, siti ruo doba. Harusnya seperti itulah kita di dalam kehidupan. Demikianlah kita terus-menerus belajar dan kemudian harus tetap rendah hati. Bolonako kita majaha otik tugijang ni turpuk tay dia pitu, tabereng majo dia pitu, rap may tamajaha. Sada 20. Huida huhud marsihudul dihoda ia hatoban. HP merdalapat ia raja hira hatoban. Ini ironi realitas kehidupan. Adong dojol masabutullah itu badribana, alay gayana hiragay ni raja. Alay adong do raja, pabuabuan na hirahatuban. Yang mana ini kita pilih? Biarlah kita jadi raja semua, tapi dalam bersikap, biarlah kita semua bersikap sebagai hamba. Di Filipi 2, teologia kenosis, itulah yang dilakukan Tuhan Yesus. Dari tahta yang paling tinggi, dia turun serendah-rendahnya dan mengambil rupa seorang hamba. Itulah hikmat tertinggi yang dari Tuhan. Alay na maola no nati. Idia do tagonan, namora, alay hira napugus berengon, manang napugus sa hira namora. Bagulang mila julo kan? Ima na iwari panggubang? Ay na julo datong masa pertadak kan? Cerita do binigay sa natutuay, tatop 70-an, mula masa Jakarta. Romar tadang, ito ron natutuan na itong, ipaksa ito ani. Buru na, uloy may ito, adeng karo parangulon ni Jakarta na. Eh dia di boto huamungin na, ngawak kubereng jam tangan na, anong musay pulpin na. Na waktu itu masih lambang kemewahan. Jam tangan waktu itu masih simbol status.
Edak piga namar jom tangan. HP dong diului, menjadi mahalahi, nang jelas alamatna. Ay dia doho harwa tadi ngitoy na nung mula kalay piga taon. Badok ko mabulo nang madiori helap po, idia do isi sirai si birong imu ma ay do iboto akan ay sinin na. Ay terminal lo tong marga sirai namin. Nang alamat na nang jelas. Ay sa bulan ni manay gurugol, sa bulan di mana ipulugadung, sa bulan na musedisan alamar pida-pida. Nah, takonan doi bahira na pugus HP mamura. Daripada paulah hira na maura HP na pugus. Ini juga hikmat di dalam kehidupan kita. Tapa serep rohata. Dia karena perpudiano ngalam serep kita Kristen Batak. Kalau coba kita analisa sedikit, kenapa begitu reaktif saudara-saudara kita di sekitar kita ketika kita beribadah dan mau mendirikan rumah ibadah yang baru? Jangan-jangan style dan gaya hidup kita yang membuat mereka risih. Contoh sederhana misalnya, parkir kita alani gudangi mobil ta, parkir di jolo di jabuna sida, alani do rasa bemuru. Boy do rata tiru halak yonon, anggo jonok-jonok do bejabuta, memergozek kita. Ni aku bereng ngurwasi dopak ngagudak songoni mardala pak Luciana. HP ijabuna tolu mobil. Sada pakyon narian, sada pakyon na manugut, sada pakyon na botari. Adong songoni ka buladong na tong artana. Asing no bayang ko mardala-dala tu puncak ko inay mobil GP etong. Nabu itu kabo-kabo. Angko lau tu pesta asing no dalan na no labo kimse. Lau karejo pe muse asing. Nauli may. Tetapi dalam style kita, kita harus tetap rendah hati. Unang besaya dok so cerita ini cerita si Jurtuli. Na julo ranking go layon. Di mana ranking 2? Alayo ranking 1 na. Wasa pala buat kau tunga bisa namate. Nang mangalobi. Baik, yang berikut mari kita hindari masalah. Di ayat 10 saya ada di doksonon. Molo mamargut ulok tagas sohona tabas, dang bemerlaba hapadean ni panubuti. Kalau sudah dipatuk, tidak ada lagi artinya mantra. Itu di bahasa Indonesia. Apa artinya? Kalau kita sudah lihat masalah di sana, ya nggak usah kita dekati, kita ambil jalan yang lain. Kita harus menghindari masalah, bukan kita penakut. Tapi itulah orang yang berhikmat. Alain ko kecenderungan di jolma, buladok perbedaan, adong namar badai si, jok dodang di padao, malay pajonok. Nawaro, ayo, nawaro inna. Ayo lo do, mamarak tu ibe kan, atik nama si danggurak kalahi, hona danggur meiba. Maka kita harus menghindar. Maka karena itulah firman Tuhan mengatakan, merbisuk mahamu songon uluk, lidang, songon darah pati. Ular tidak pernah mencelakakan dirinya, karena dia lihat di mana bahaya. Kalau agak dia bahaya, dia lihat, dia pasti mundur. Tetapi kalau terjepit, itu soal lain. Udan naso hasau ngamai di halak kita Batak. Demikianlah kita menjalani kehidupan ini dan kemudian Bapak Ibu Saudaraku yang kekasih, marilah kita senantiasa berdoa. Bagaimana kita meminta hikmat itu? Pertama sekali, apapun persoalan hidup kita berdoa dulu, memohon roh hikmat, yaitu Roh Kudus memimpin kita untuk bertanya, apa maksud Tuhan dari semua yang terjadi dalam hidup ini? Kalau orang berhikmat, dia akan bertanya, ayah dosakku, aha salahku, mergareja duau, do merkur, perhalado duau. Mungkin akan begitu ungkapan hatinya, tapi orang yang berhikmat, Tuhan, apa yang Tuhan mau? Maka ketika berbicara juga, kita tetap optimis, kita akan tetap memberikan sukacita bagi yang lain. Saya merbisuk mahita, medalani ari ningoluta. Dan dari semua ini, tujuan kita hidup di dunia adalah menuju gerbang kehidupan yang kekal. Alana, idok si Paulus, isada Korintus 5 ayat 10 anggo holad di tano. O kita makirim di Kristus Yesus jol mana dumangol lohita sia saluhut. Kalau hanya di dunia ini saja kita menaruh pengharapan kepada Kristus Yesus, kita adalah orang yang paling malang dari seluruh manusia.
Maka supaya pekerjaan, supaya ibadah kita tidak sia-sia, supaya permingguan kita tidak sia-sia, mari kita tetap melangkah ke depan, melihat arah tujuan yang sebenarnya, yaitu surga yang kekal. Ketika kita melakukan semuanya itu, maka dalam praktek hidup keseharian juga kita akan dituntun. Maka perkataan dan perbuatan kita pasti membuahkan buah-buah yang baik, menjadi berkat bagi orang banyak, dan hidup kita menjadi alat kemuliaan bagi Tuhan. Selamat berhikmat dan selamat menjalani proses pendidikan dari Tuhan, agar kita bertumbuh di dalam Yesus, kemudian menjadi dewasa di dalam iman, dan tegar menghadapi segala masa di dalam kehidupan. Debatama nama masu-masu, amin mertangiang mahita. Mulia tema diho Tuhan, di pasunggulo katam di kami, asa toktong ale Tuhan ukap rohanami, majalo pangajaryo mumarhite tol di perbadia, isu diragam ni namasa na huadopi kami, arsak nang las ni rohapi, asa sa huatu si kami ale Tuhan, maparbuiho na kaparbuih na dengkan, marhite hata pikiran nang ulaon nami, isude panggulmiton ni ngolwi, atok say homa na madongani kami, say homa na mangudiho kami marhite tol di perbadia, asa buhay hudalani kami ale Tuhan, tujuan nami, asa tarpabongoto kami tuharacawmu, di ari na binuhulmu, jala marlas ni roha kami, salilig mangulu di portibion, pasikop mabuhal di daging dotol di dihami sudirak doho ruas ni huriam, lau mangyahya kau lau nabalga kanadengkan sa minggu tujuluanon, hatami magabi tukot dot sulu-sulu dihami, mangarado ti pacuomi, pasu-pasu maruas ni huriamo saluhut, di ngolu na marsada-sada, di ngolu rumah tangga, di akka parianak kono naksude pino parinasida, pasu-pasu masaluhut na, songoni maulau do usaha na meragam, pasu-pasu may Tuhan asa majadi akan naniulan ni tangan nasida, jala leo partikian, laho makalason akan naniukit ni hodok na, asa marlas ni roha nasida di parngoluanon. Debata jahuba, songoni makapilian, nang kasubangan na pinasahat ni huriamipe, akaruas ni huriam, pasu-pasu may gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni huriamon, parhasyangon nami, manguduti akapakubasyon na dumenggang. Pasu-pasu akaruas mo na mga leopilia do akasubangan ni, di ulaw na namaragam di usahana songoni nang di rumah tangga na sida marsada-sada. Mauliate madia kapasu-pasu na leon muturuas mo, secara khusus dia kadadana na pinalumehonom mali Tuhan nami, tu keluarga niya manami mindar silitonga do inang boru tarigan di leko sada dana boru. Songoni di leko sada dana bawa tu keluarga niya manami Reynol silitonga inang boru si majutak, sada dana bawa di keluarga niya manami Mario hutahayan do inang boru purba. Pasu-pasu makadat dana hisi burmagudang di bagasak ko. Pasu-pasu akan atoras na pagudang-gudak danahi di dalan lomoni roham. Leon narikot di parngulon na sida, para diod do patupaon na sida lau pagudang-gudang akayanak koneng. Tuho mapasaton nami sa kaparbugason ni anak do buru ni Huriam, Simpson Pardede, dohot Marta Borusibarani, diari nang binuhul homa mamasumaso na sida gabi dong asaripe na badia. Padaw sahit dot abat-abat, jala pasikop las ni roha di parrumah tanggahon na sida, mariti na mamasuhon anak do boru, si pagudang-gudangon na sida bay sangap di roharmo. Hujako kami madibagas las ni roha, dongan nami, ruas ni huria na baru marsaur do tami, amanami septian togatorop do inanami, Rafika Maya burus turus. Saya gabi pasu-pasu makeluarga na baru di parsauran nami di hakai Depok sada, jala pasu-pasu mahuriam, gabi habauran di pasu-pasu tu keluarga na barui. Upasa kami tu tangamu amanami mangatur dolok 1,000 do inanami borsitorus rapdo anak kon nasida napida tu huria na baru asa gabi pasu-pasu nasida di parsauran nasida. Ale Tuhan nami sude ruas ni huriam akan namarsahit pe upasa kami tuho asa homad dulo maddauni. Amanami situa jepa 1,000 erpajaitan may sihaan asi majutak do inanami nyonya tambunan boru si pahutar. So ni amanami Rafael si hotang
dot mas rinawati borusi tijak, tunga siroham Tuhan nami, daoni jala pahisar na sida, marhiti na masumaso kaubat na sida, asa hisar, mulak mo sa ito parsauran nami sigano pari. So ngoni maulaw pagkubasyon dito nga ni Huria, aka program na upatupahami, sahat di homay, jala homa mamabay majadi. So cara khusus, ulaw nami nabalga, pesta gotilo na naik patupaon nami tanggal 4-5 Desember, manupak masini roham, pargugoy masudi panitia, pasada rohani ruas do parhalado, asa ukap rohanami, mga lew na kapilian manupahi ulaw na denggani, si parhasyangon nami patupahon na kaulaw na denggan dito nga ni Huriam. So ngonima, parsauran ni halak Kristen di sado Indonesia on jongjongi jala pasu-pasuma. Nang bangsudot negara nami hupasahat kami tuho, asa uluhonomwi marhite na mga leon gogo dohot todi na denggan tusudia paratur ni negara nami niuluhon ni Presiden nami Jokowi, asa sitong uhub dot hatigora di pajongjong gabi mardami sonang rakyat ni bangso nami. Ali Tuhan nami, tunggudang dunia na naik si Panginoon nami, alay dang tuk tangyang namion, lau pajujurhon sudi Panginooni, alani na mangido mahami, nang diak kapangiduan na sotar hoi hope, tunga siniroham mapasikopon do mga leoni di kami. Sesa madusa nami, asa tama hami toktong majalo pasu-pasum, jala paborhak mahami mga raduti na sa ulaw na denggan asa marbuay ramos sa minggu tuzuluanon ni donganan niya siniroham. Om matangyang nami Tuhan, usobaw kami, hola di bagasang guaranakmu Kristus Jesus Tuhan siyokop kami. Amen. Sian pasu-pasu na oktajalo siya debata tapasaha pilihat na duminggan, uta puji Tuhan tamarede kita. Bye.
tay dehon ayat na mangingut. Ulana dengan Tuhan suri, songon binan laluho, ingo turu biruhut nagale, gabe parbolong maho, bahin maahu, tapasaha mapiliat dan tapapungotu di bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Kodo haroroan ni salukut sililo na dengkan duot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masinilom mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gaduap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasyak kami pilihanon. Pati blok karajaon mo di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam hutadahami gudang ni siloliom itu hami. Asalam gerigir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasama nile konti, konti pangataku, Hosano oktodoki, Rolisanuhu artaku, upasahati Tuho, nasa Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadi amaguarm. Sayro maharacom, say saut malomo ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leom matuhami sa darion hanguluas siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni rongan namar dosa tuhami. Una kami to giot tu panguncunan, palu amahami sian pangago. Ay ho, no punya abaca, roh roni hasangako, saleleki lerena. Ruas ni Tuhatan lah hinokop ni Kristus, mula mahamu di bagasad dami, jala-jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu, jala diramu ti Tuhan debatama ko. Isodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasawor hom madamena tutodim. Amen.
ruas ni Tuhatan lah hinokop ni Jesus na marpungu hitan waeng di bagas joro. Songoni nang dihamu na payutihu parminggota di bagas ta marsada-sada do inganan na marragam. Sudi perhalado ni HKBP Depok Sada secara khusus na marhubas di parminggota pukul 10 pasahat totabi tu hamuna do tangiang asa debata mamasu-masu hita sa minggu 7 luanon. Sahak matabi namin tu ita sudina. Horas madihita.